Ҳтәыла ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара иазкыз аусмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны 2011 шықәса рзы аҳәынҭқарратә статистикатә еилакы имҩаԥнагеит. Убри аахижьҭеи акыр шықәса шыҵхьоугьы, аиԥш зеиԥшроу усмҩаԥгатә ҿыц аиҿкаара алыршамызт. 2020 шықәса рзы ашәҟәы аҭагалара мҩаԥгатәын, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны усҟан иахган. Уажәы 20 шықәса рзгьы иҟаҳҵар иҳахәҭан, избанзар адунеи жәларбжьаратә аԥҟарақәа изларбо ала, 10 шықәса рахь знык, аха убарҭ ашықәсқәа нульла ианынҵәо, нас, иаҳҳәап, 10 шықәса, 20 шықәса рзы, 30 шықәса рзы, нас шықәсык иагхан, ма шықәсык иацҵан, иаҳҳәап, уажәы 30 шықәса рзы ҳәа иҟоу, 29 рзы имҩаԥугар ҟалоит, 30, 31. Абарҭ рыхшықәсак рзы иҟарҵо убырҭ зегьы адунеи иқәынхо ауаажәлар рхыԥхьаӡара иахшьаалан иҟарҵоит. Уажәы аинформациа шәаназыӡырҩлак, ирымҳәо абри аҳәынҭқаррақәа зегьы адунеи адгьыл ахьынӡанаӡааӡо ҳазықәынхо адгьыл аҿы инхоит аа-миллиардк еиҳаны, исҳәаз еиԥш, убри рҳәартә еиԥш иҟазҵо абарҭ рҩызцәа агәаҭарақәа роуп. Ахарџьқәа аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аҵара аганахьоума, агәабзиара аганахьоума, абри заҟаҩ ыҟоу ауаа узымдырӡакәа ашьақәыргылара даараӡа иуадаҩуп. Ахақәиҭра змоу аҳәынҭқарроуп, абиуџьет ҳамоуп зҳәаз еиԥш, иаҳдыруазароуп аныхтәқәа ахьышьтәу, ажәлар заҟа ыҟоу, аекономика аизҳара иарбан гану, еиҳа ныхрақәа ахьыҟаҵатәу, ашкол хәыҷқәа има ирацәахама, аус зуа рацәоума зҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы еидкыланы аекономика аганахь уаназхәыцуа, абри ҵаҵӷәыс иҟазароуп. Астатистикатә еилакы ахантәаҩы илҳәоит 2030 шықәса рзы ҩаԥхьа ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара аус азԥхьагәаҭан ишрымоу. 20 шықәса иҟаз алшарақәеи уажәы иҳамоу зынӡаск еиԥшӡам. Еиҳа ахархәара амоуп атехника, иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ҳареи ҳаимадоуп. Урҭ иҳарҭо аинформациа ахархәара азаауеит, лҳәоит Кама Гогиаԥҳа. Уажәтәи аамҭазы абри ацифровизациа ҳәа иҟоуп, абри ателетелефонная связь урҭ рбаза ауп, апаспортный столқәа рбаза ауп, консульская служба ҳәа иҟоуп, МИД иааз, усҟан иааз ицаз, шамахамзар аӡәгьы дааӡамызт, иахьа амҩаду шәанылар, шәаԥшыр Кубаума, Пакистанума, адунеи иалҵыз зегь жәларык ара Аԥсны иҟоуп, урҭгьы уажәы аҭаҩра ҟалозар, иаҳҳәап, иқәынхо ауаа хымз рыла иҟоума, хымз рыҩныҵҟа, иаҳҳәап, иаҵанакыма, мызкоума, асасцәа реиԥш, ахҭыгәла еиԥш, уигьы дҭыҩтәхоит, аамҭала дыҟазаргьы. Исҳәаз еиԥш, иаҳа аиҿкаара иаҳа ицәгьахоит, аха абри атехнологиа аганахьала иаҳа усура зырманшәало абри информациа иаҳа иоуроуп, иаҳа аихшьааларазы ирацәаны еидукылаша ҟалароуп. 2030 шықәсанӡа ауааԥсыра рхыԥхьаӡаратә рбагақәа еидкылатәуп. Анаҩс ауп урҭ ашәҟәы рҭагалара аналыршахо. Ауааԥсыра рҭыҩра ҳәа изышьҭоу абри бухгалтериа аганахь, учет аганахь иуҳәозар, инвентаризациаҵас. Ақьаад аныҟоуп, аха ани агәаҭара уаннеилак иақәымшәар ҟалоит, еиқәымшәар ҟалоит. Убри азы аԥхьа иҟаҵатәуп, раԥхьаӡа иҟаҵатәу абри учет населения ҳәа изышьҭоу. Учет населения ҩышықәса, хышықәса иара аҭыҩра ҟалаанӡа имҩаԥгазар ибзиоуп. Избанзар, ақьаадқәа зегьы, ахыԥхьаӡарақәа зегьы еизакны ианумоу, нас иара агәаҭара иаҳа имариахо. Кама Гогиаԥҳа илҳәоит, Аԥсны араионқәа рқыҭақәа, урҭ рхадацәа аԥшәмарҭа ашәҟәы ахарҭәааразы ишрыдыргалаз. Иҟоуп қыҭақәак уи ала аус ахьыруа, иҟоуп алагалара иахьаҿу. Жәаҳәарада, урҭ ашәҟәқәагьы цхыраагӡахоит, лҳәоит аилак ахантәаҩы. Уа абри ақыҭа иаҵанакуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара арбоуп, нас уажәы иара амиграциа зырҳәо атәым ҳәынҭқарра ианцо ианаауа, аха иара аҩныҵҟагьы амиграциа ҳамоуп ҳара. Ақыҭа иалҵны Аҟәа ақалақь аума, егьи Гагроума, ақалақь ахь ииасыз ауаа рацәоуп. 20 шықәса раԥхьа иҟази уажәы иҟоуи даараӡа еиқәымшәар иҟалоит, избанзар, ақыҭақәагьы иҭацәуа иахьыҟоу ыҟоуп, ижәдыруама, абри 110 сельсовет ахьаҳҳәаз, каадыруеит, зынӡа аӡәгьы дахьыҟам рҳәеит, амҩаԥгарагьы иаԥсаӡам, аха ақьаадқәа ҳауаанӡа уи атәы ҳазҳәаӡом. Егьирахьгьы уажәы иԥсыз ыҟоуп, инхаз ыҟоуп, абри ауааԥсыра рҭыҩра аныҟарҵо, абри қәрала-қәрала иарбоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҳәынҭқарратә статистикатә еилакы аус шаднаулаз аелектронтә ҳасабырба. Уи абзоурала иҟоуп алшара еиуеиԥшым анаплакқәа рҟынтәи аелектронтә ҳасабырба аидкыларазы. Абас ала, аҳәынҭқарратә статистикатә еилакы аусзуҩцәа есыҽны аус здыруло рымоуп, дара есааира аҿыцрақәа ралагалара иазҿлымҳауп. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.